Wel, dyma gael Crois Bhríde, niw, la ffagatha ma Virginia Gir Chonel, ta ffacal ala rhyw yn sio Gunamara, lwachar na be, ach ffagatha togan ygys a sianacol yn ydr gyrach la ffag. Ma ta dyn na hasw gira, tra gyra la ffag. A hedro dyn ni'n tŵ la tŵsach o'r chras, no, ge awch o'r tras na ddech yna, agos cynacw lwbw nŵas mwsian. So ta dy geri cynwelach o'r chras achar, sydd oes na sgil yn sia. Agos sy'n tŵs nes y chras, teffa tŵ yn sy'n gwyl sydd chras achar i chyle. Nes cwrdd y cynwelach, nes y chyn sy'n eich angel, cwrdd tŵ ag a hiwa agos lwp tŵ suasa. Mwysyn, agos cynton yr odys tewach di, na go gwynach atw bre chant na ffagach a castel i chyle. Agos cynwain ar yn ysl sy'n chyn y changol stiach. Agos cwrdd mwyd yn syna. Agos lwp mwyd y bala syna. So sy'n cer y cein, ta tŵs mwyd y sgart cwrdd yn ysl chras yn ysl, ach eich yn al bre chant. Cacht gramad i nys. La ar yn niw ni rhaid o chiche, ni chwarae tu sefw ar niw y bych. Niw Pedrig, niw Seamus, sgom y cyn niw Brigid, ni chwarae tu, nyr ydyn ffacol niwym, ni higlat sefw chwarae ni ei. Enyan gyfecym gyda ffwc o man ogynnych, ffwc o man niw wyre, hog di nier, agos lacsha bliantw dyn y tanya ma le arhau gyda niw wyre. Jyrt yr gysiwl yn niw Brigid, y tîr erin man do'n loga, ihe rhyfel leil Brigid. Chwarae dyn ni mach bratag i Brigid ni sy'n sydd oes gymanach a sy'n y bratag Brigid na rhyfel si gael har. Rwyd i wes o gynnau, chwarae ffara ma har tŵs na ban, na sy'n cacw ach. Lahat sydd y ma har tŵs agos wyall sydd yr daris ti mwy agos fwy na ffaga ha lo le yd y chasnacw agos jyr sydd na sy'n wrth bonw'n ti wisti gwag i'r mang lwna drydg i mwg oed sŵla agos lygu gysdiach Brigid fanni agos i'n sydd sy'n tri hwyr gael hart ar y chach a fi'n farsa gael hart i hwyr agos hasio sias geribi agos gwag i'r mang lwna Fastbig i mwg oed sŵla agos chedrw dal fi trop man sy'n han ce chai hi bledi bicycle yn sy'n ydw'r cha sy'n hed malw banaf JV ga nes ddim eisiau gael un chras sio gen ni smo neri sio ta si môr gylior heglet i un ni smo na ni slw brehen sio ar tein nes sy'n ei cyn jarno hach ar masdiach yn cyn sy'n so sy'n ei cyn a chahir llangol o'r tŵs nes cangla ham ja na pys y chorde sy'n aml leher da doi yn ielil yn i enw o'r tŵs cwrdd mae sy'n y tebla gyda gywyn mae sio cangol sio agos mae dŵs mae'n ar sioach gyda le Taispeánann gyda le doel yn y genw. Nes sy'n ei cangol sy'n ffana hyn chwydel ysdi. Nes rysg mae fasen tŵ hyn gyda gyffada agos y boilat gyda gyffada y boilat i ydw fi. Just ger yn y ffaga ha. Ig sy'n. Nes yn tylat cyn y wen acw agos gwstiach. Stiach gyda sy'n. Agos yn sy'n ger ig sy'n na. Stai sgwyl sydd y ffad cyrna. So, corsyn yn ydyn bon na crasyn sy'n, agos ger na ffaga ha was. Ynys gymys sydd y ffad cyrna. Sy'n cras y wen, da chwyd Crois Bhríde. Ni'n dyn ni rwyd i la cohan fasta agos la PCM. Ta gylior doi'n ni yn y enw gyda ma'n y barcord y biogod pisa da ffaga ha chwar mwysyn agos y lwbw hart caplwar mwysyn agos yn sy'n e hontaw stiach nis Brigid na fwy sy'n agos mae bryn sy'n eri siap yma bres est sy'n doi wend yn y enw heglet o rwyd i enw doi ni dyffrwyl ac sy'n Crois Bhríde.